Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, Keke, Like, SAH, Rere, Sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya Sare, Lai. Kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Jadi selama ini wanita yang kita rebutin buka jasa open BO. Apa? Mukanya boleh polos, tapi dalamnya udah ngelos, Ing. Ya ilah, Wer. Lu ngapa pakai pingsan segala sih? Kalau begini kan kita jadi cemas, Wer. Emang bagaimana ceritanya, Nato Ing? Duer sampai pingsan begini. Panjang ceritanya, Nyak, kayak kereta. Intinya saya kau sama Doer teman-teman ceweknya. Tapi kayaknya Doer udah serius banget sama nih cewek. Nggak taunya cewek open BO. Hah? Kok bisa Nato Ing? Doer demen cewek gituan? Iya, Nyak. Hampir aja persahabatan kita hancur gara-gara cinta. Untung aja kita tahu latar belakang tuh cewek. Oh, jadi begitu. Pokoknya Nyak kasih saran ya buat kalian bertiga. Nyari bini kalau bisa cewek yang baik-baik. Walaupun lu berdua kagak baik, jadi masih ada harapan buat memperbaiki keturunan lu. Buset, saya menyak cowok baik-baik. Emang toing no, udah kesadut. Buset ya, ngaca uk. Baik dari mana lu? Mana ada anak siluman baik? Ya kadang-kadang ing. Wah, lah, gua di mana ini? Sama siapa? Semalam berbuat apa? Buset dah, kayak rindu band lo. Kangen band kali. Iya kalau kangen kan rindu juga, uk. Iya juga ya. Gua di mana ini? Di rumah lo ini, Wer. Lah, kok bisa, Ing? Perasaan gua tadi dikontrakan Ipa dah. Tadi lu pingsan, Wer, gara-gara denger ternyata Ipa cewek open. Udah, Wer, intinya lu jangan banyak pikiran dulu. Tadi lu pingsan, Wer. Udah lu istirahat aja sekarang. Iya, Ing, uk. Ini jadi pelajaran buat kita aja udah. Jangan sampai besok-besok gara-gara cinta persahabatan kita jadi hancur. Iya bener banget, Wer. Iya bener itu, Wer, gue setuju. Udah nada, Wer, masih banyak cewek yang lebih baik daripada Ipa. Lagian kan anak emak, anak baik-baik. Udah gitu ganteng lagi, kayak Ariel Moa. Masa iya kagak ada cewek yang kecantol? Iya bibirnya kayak Moa. Iya benernya, Doer kan begitu-begitu anak baik. Contohnya kita sering dibeliin rokok sama kopi. Ya walaupun doon. Wah. Dauk, kalau ngomong bener banget lu. Udah nak kauk natoing, jangan begitu dong. Doer bukannya blow on, tapi dongo. Hahaha. Kalau anaknya dongo, mainnya gimana ya? Tapi ngomong-ngomong, ya ada lauk apa kagaknya di dapur? Kita belum makan ininya dari pagi. Iya, bener banget itu, Ing. Ada natoing, kebetulan nyak masak sayur baut sama semur kusen. Buset. Abis deh gigi gue pada rompang. Bercanda nak kau. Udah sono kita kalau mau mindo. Naik pesawat makan melinjo. Saatnya mindo. Gas kuy. Gimana, Wer? Neng Ipa kabarnya? Udah gue usir, Ing. Kok lu usir, Wer? Nggak lu open dulu apa? Emang gue lu ngacengan banget. Gue gak mau kontrakan gue ternodai gara-gara wanita open BO, Ing. Ntar dia yang enak, gue yang kena apesnya lagi. Setuju gue sama keputusan lu, Wer. Soalnya banyak orang sekarang dinasehatin pada ngelawan. Dibilang sok suci lah, sok alim lah. Emang sih kita bukan orang suci. Tapi kan kalau ada yang maksiat, yang kena imbasnya kita juga warga sekitar. Sok suci banget lu, Ing. Kayak gurunya Sun Gokong. Wah, kakak. Kalau gue gurunya Sun Gokong, lu patkai dong. Iya juga ya. Berarti Doer wucing dong. Wah, kakak. Kenapa jadi ngomongin keras sakti lu? Tapi ngomong-ngomong sayang banget ya, Neng Ipa cakep-cakep open BO. Kalau aja dia jadi pacar gua, pasti udah gua jagain gunungnya jangan sampai erupsi. Udah, Ing, jangan dibahas lagi. Cukup dijadikan pelajaran aja udah. Kebanyakan yang cantik wajahnya belum tentu cantik juga hatinya. Sebaliknya juga begitu. Gue juga paham itu. Tapi sayang aja, Wer. Cantik-cantik tapi murahan. Wanita mah nggak usah jual murah. Kalau cowok udah suka mah semahal apapun juga dimaharin tuh cewek. Seperti kata pepatah Tionghoa, Ing. Bagaimana tuh? Hosiang, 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 oh saising. Yang murah emang lebih banyak peminatnya. Udah ah, jangan bahas itu lagi. Kemudian kita bahas yang lain aja yang lebih hot. Oh, iya. Dikit lagi kan mau tahun baru. Kira-kira yang enak kita ngapain ini? Lah, kita jalan-jalan, Uk. Keliling Monas, ngeliat ciwi-ciwi. Abis itu bakar-bakar dah. Terus ngeliat kembang api dah. Ya ilah, bosen Wer, tiap tahun begitu mulu. Sekali-kali yang lebih ekstrim Wer. Maksudnya yang ekstrim bagaimana, Uk? Ya contohnya bakar-bakar rumah orang. Terus pasangin petasan di rumah orang. Sama bakar-bakar buaya dah. Gue yakin besoknya masuk TV. Buset dah, itu mah bukan masuk TV lagi kita, tapi masuk penjara. Kira-kira kemana yang kita ini? Ah, Wer, gue bingung. Di umur yang sekarang, gue kagak mikirin tahun baru mau kemana. Tapi yang gue pikirin, gimana kita tahun depan? Apa jadi orang sukses? Apa makin belangsak? Apa begini-begini aja kita? Tahun ini banyak kegagalan dalam hidup gue. Gue gagal dalam percintaan, gagal dalam menggapai cita-cita gue, gagal dalam keuangan, gagal mengatasi utang piutang, gagal menjadi lebih baik. Pokoknya tahun ini banyak kegagalan dalam hidup gue. Terus satu lagi nih, gue gagal maksuin tahun ini. Sama Ing, tahun ini juga banyak kehilangan gue. Yang pertama, kehilangannya gue. Kehilangan kerjaan, kehilangan akal sehat gue, kehilangan segalanya dia. Sedih dia kalau diceritain. Sabar kawan, gue juga sama. Banyak kegagalan tahun ini. Gagal ngabisin tabungan, gagal jadi orang susah, gagal nasihatin lu ke jalan yang bener, gagal lari dari kenyataan. Kalau soal cinta mah, jangan ditanya dah. Emang gagal mulu gua. Intinya mah, tahun ini jadiin pelajaran di tahun depan, biar kedepannya kita lebih baik lagi. Ah udah, bingung gue Wer. Kayaknya Tuhan lagi nyiapin kejutan buat gua sama kau. Mudah-mudahan aja tahun depan kita bisa jadi orang sukses. Amin. Jadi orang bener. Amin. Amin. Jadi manusia yang bermanfaat buat orang banyak. Amin ya Allah. Amin. Pokoknya pengennya mah jadi lebih baik lagi dia. Amin. Terus kemana jadinya ini kita, Ing? Ke puncak aja ya, Wer. Nah, gue setuju itu. Sekalian ke puncak kenikmatan ya, Ok. Udah pasti itu mah. Ini bukan soal tempat, Wer, tapi ini soal dengan siapa kita berada. Walaupun di tempat yang bagus, yang indah, kalau kita bukan sama sahabat atau orang yang kita sayang, tetap aja kurang indah. Tapi walaupun kita di depan rumah bakar-bakar singkong, terus kita kumpul sama sahabat, sama orang kita sayang, itu terasa jauh lebih indah, Wer. Apalagi kalau kita ke puncak sama pacar kita, udah dipastikan dapat keindahan luar dalam. Iya juga sih. Terus kita kemana ini? Kalau gue sih kemana juga ayo, asalkan lu siap, Wer. Siap ngapain? Siap nanggung biaya kita berdua. Buset, kalau itu mah udah pasti gue siapin, Ing. Gue mah udah tahu pasti lu kagak punya duit. Kak. Ini biar sahabat kita, Ok. Iya, Ing. Duit emang gak ada gantinya dah, Ing. Mudah-mudahan aja tahun depan Duer masih jadi teman kita. Amin. Buset, tumben kumpul banget lu kayak kebo. Lagi ngomongin gua lu ya. Buset ya, pede banget lu. Emang lu penting banget apa? Gua ada pantun nih. Ada geluduk tapi nggak hujan. Cakep. Duduk doang tapi kagak jajan. Kagak. Boleh. Gua juga punya kalau begitu nih. Ada gunting dimakan ikan. Cakep. Doing mah emang agak pernah jajan. Kagak. Fakta itu. Iya ilah, aki-aki mah agak pantas main pantun. Kuburan pikirin semeter berapa. Kagak. Buset, nyumpain gua izin lu, Wer. Gua kutuk jadi cebong lu. BTW, Anda BSW, lu lagi pada ngomongin apaan ini? Ampe serius banget. Ini, Mang, kita lagi ngomongin tahun baruan. Mau kemana? Biasa, anak muda, Mang. Gua sih udah tua, kagak mikirin tahun baruan. Gua mah ngikut-ngikut aja udah. Bakar-bakar ayo, ke puncak ayo. Ke pantai juga ayo. Kemana, Ge? Ayo aja udah gua. Bilang aja minta bayarin lu, dasar palmelon. Lagian, siapa yang ngajak lu, Mang? Kagak. Buset dah, durhaka lu kalau kagak ngajak-ngajak gua. Emang rencana pada mau kemana, Wer? Rencananya sih mau tahun baruan ke puncak, Mang. Biar bisa ngerasain puncak kenikmatan. Buset dah, gua suka nih yang nikmat-nikmat. Gua ngikut, Wer. Iya, Wer, gua juga ngikut. Gua kan pengen ngerasain juga puncak kenikmatan. Bayar sini, Mang. Arang gope buat nyewa pila, buat beli ayam, buat bakar-bakar. Buat open dah. Yailah, perhitungan amat lo sama mamang lo. Anggap aja ini THR buat gua sama Tolai. Buset dah, dikira lebaran kali pakai THR. Kalau kagak, anggap aja nih bonus. Karena kita udah bertahun-tahun jadi mamang lo. Ya udah gua ajak lu berdua, tapi jangan nyusahin lu ya. Nah, gitu dong. Liburan juga kita, Lai. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, hore. Ajak saya lah, Mang. Liburan. Biar kagak stres saya. Saya kan juga butuh piknik, Mang. Buset, biji kecapi. Tiba-tiba nongol aja. Emang beneran mau ngikut lu, Meng? Mau banget, Mang. Ntar bini lu gimana? Untuk sementara, bini saya titip di pegadaian dulu, Mang. Buset dah, bini digadeh. Bercanda, Mang. Ntar bini saya titipin sama orang tuanya. Yang penting saya bisa piknik, Mang. Yaudah, besok ikut lu. Asik. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, hore.